11 rnant fell-as 6 n ddqayeq dagi ɣef lmwaji n ṛṛadyu n Tizi Wezzu, d tadwilt n tcerɛit i d-ittuɣalen ɣur-wen yal lǧemɛa si 11 ɣer 12. D tagnit anda tzemrem ad d-tessiwlem ɣer sin n wuṭṭunen n ṛṛadyu n Tizi Wezzu, ilem 26 12 90 41 neɣ 44, i wakken ad d-tefkem isteqsiyen-nwen. Ccix Burbiya, ata dagi di ttiɛad ad d-yaru ɣef isteqsiyen-nwen. Ṣbaḥ lxir a ccix. Axir fell-awen. Ssalamu ɛlikum. A ccix, akka tt-id-nebdu ass-agi, ad nemmeslay cwiṭ ɣef lḥiǧ, imi atan d tagnit, ass n 18 deg waggur-agi deg i nella, ad truḥ terbaɛt tamezwarut s axxam n Ṛebbi, sigi, si lwilaya n Tizi Wezzu. Ur ḥṣiɣ ara akka ma yella akka, acu ara sen-tiniḍ i lḥeǧǧaǧ-nneɣ? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. Ncallah, tamezwarut, amek i d-yusa di lḥadit, ncallah, lḥeǧ mebrur. Lḥeǧ lmebrur, d lḥeǧ anda Ṛebbi sebḥanu ad isemmeḥ yiwen yakk ddnub i yexdem. U yella di lḥadit i d-yusan ɣef nnbi ucbiḥ, yeqqar-d, win ad iḥuǧǧen s nniya, s lixlaṣ, ولم يرفث، ولم, yeɛni ur yexdim ara, ur yessexṣer ara di lḥeǧ, ur d-yenni ara awal, yeɛni, n dir, ur yexdim ara akka ayen iḥeṛṛem Ṛebbi dinna, iḥrez lḥeǧ-ines, yenna-yak: يعود كيوم ولدته أمه. Ad yuɣal amzun ass-nni yeɛni i t-id-terwi yemma-s. Ad s-isfeḍ akk Ṛebbi, ad s-isfeḍ Ṛebbi irkelli ddnub-is. Ɣef wagi, ncallah, lḥuǧǧaǧ-nneɣ lmayamin, widak yeɛni imu d-issawel amkan-nni, amkan-agi mu neqqar axxam n Ṛebbi sebḥanu, lḥeǧ, ncallah ad d-uɣalen akka amzun ur sɛan ara sayyi'a, Ṛebbi ad sen-isemmeḥ ddnub-nsen. Ncallah ad ḥuǧǧen, ad ḥawlen, ad ɣiwlen, amek i qqaren, ad d-awin akked-sen lujur imeqqranen, ad yili ddenb meɣfur, wa ssaɛy meckur, ncallah. Ncallah. Wagi yeɛni d ddeɛwa n lxir, ncallah, i lḥuǧǧaǧ. Ur d nihna s-nini ilaq ad dɛun. Ur tettun ara ad dɛun i tmurt-nsen tamezwarut, axaṭer d tinna i ten-id-isɛan. Mbeɛd ad dɛun i lwaldin-nsen, mbeɛd d nutni i d-yasen mbeɛd, mbeɛd ad dɛun i widak iḥemmlen, widak iḥemmlen irkelli tiwaculin ibeɛden, acu ad dɛun, ad dɛun daymen s ṛṛeḥma, s lmeɣfira, s lehna, s lxir, ad d-ifk Ṛebbi tagmat, ad ikkes Ṛebbi, ncallah, yeɛni ayen n dir, ad ikkes Ṛebbi cceḥna, lbeɣḍ, ad ikkes Ṛebbi ayen akka i nettwali irkelli, yeɛni ɛewjen di tmurt-nneɣ, di twaculin, axaṭer ddeɛwat-nsen mustajaba. Tamezwarut d lmusafirin, d imsebriden. U nnbi ucbiḥ iqqar-d: دعاء المسافر مستجاب. Tis snat, qesden d lmujahidin fi sabilillah. Win iruḥen ad iḥuǧǧ d lǧihad, d lǧihad d ameqqraḥan. Zik ṣṣuḥaba ttḥuǧǧun-d yal aseggas. Ncallah, balak ad tili tegnit nniḍen di tedwilt nniḍen, nniḍen anda d-nehder ɣef larkan, ccuruṭ, nekkni nenna-d kan d ddeɛwat kan akka i ilaqen, axaṭer wagi i yelhan irkelli, ncallah. Akka. Ncallah ad ruḥen di lehna, ad d-uɣalen bxir wa ɛla xir. Ncallah. Ccix Burbiya, ad nebdu ad neṭṭef akka isawalen i wass-agi n lǧemɛa. Asiwel amenzu d Fatiḥa si Mirabeau. Ṣbaḥ lxir a Fatiḥa. Ṣbaḥ lxir a ccix. Axir. Bɣiɣ kan ad d-fkeɣ yiwen usteqsi. Bon, c'est kini jewǧeɣ. Ça fait pas longtemps, ça fait une année de ça. Naɛam. Mbeɛd, sɛiɣ akka quelques problèmes, akka, avec la famille. Anɛam. Mais, mbeɛd argaz-iw, ccɣel, il supporte pas les problèmes-nni, u nekkini, des fois, quand je supporte pas, ccɣel, ttarraɣ-as awal. Ccɣel, netta, ccɣel, iḥemmel ad, ccɣel axir i yerkeḍ, ccɣel axir i, ccɣel i yexdem, yeɛni, yexdem nekkini, ccɣel, yad, ccɣel axir ad yexdem nekkini, ccɣel ad susmeɣ nekkini, wala ad yesɣli leqbiḥ anda nniḍen, tfehmeḍ? Anɛam. Umbeɛd, ici, le problème qui se pose, ccɣel, à chaque fois yella le problème, neɣ acu ur yezmir ara, nekkini daɣen, j'aime pas, ccɣel, les problèmes. Umbeɛd, ccɣel, yettaf-iyi le point faible, ttarraɣ-as-d awal, tfehmeḍ? Asteqsi-inem dagi a Fatiḥa. Umbeɛd, ici, acu yexdem, ça fait pas longtemps, Iruḥ-d yesɛa ara lmeɛna, yesɛa ara wawal-nni, ccɣel comme ttẓallaɣ irkelli, qqareɣ-d, qqareɣ nat lmaṣḥaf irkelli, ttpratikiɣ ddin-iw. Iqqar-iyi-d amek, ccɣel-ik, d'après amek tettẓallaḍ, ayɣer zeɛma tettpratikiḍ ddin, meɛna ur tgiḍ ara akken nniḍen, tfehmeḍ amek? Anɛam, anɛam a Fatiḥa. Mbeɛd nemserfa, mbeɛd acu yexdem, iruḥ acu ad d-yerr di ttaṛ-nni, iruḥ yesɣer-s lmaṣḥaf. Iqqar-d d wagi mi xemmen akkagi. Ttwaliɣ akk wigi yettẓallan amek gan. Ccɣel, en vérité, nekkini, j'ai jamais xedmeɣ. Asteqsi-inem dagi a Fatiḥa, asteqsi-inem. Tura, acu lḥukm yiwen ccɣel, nekk ad yeṭṭef lmuṣḥaf, ad tɛiceḍ yid-s, tameṭṭut-is tettẓalla, i ur tessineḍ ad txedmeḍ le maximum, umbeɛd ad d-iruḥ kan ad ak-ixdem lgeste-agi, ad yesseɣres lmuṣḥaf, donc d argaz-ik, Qqim-d yid-neɣ a Fatiḥa. Fatiḥa. Anɛam, Fatiḥa, ma ulac uɣilif, nesɛa isawal nniḍen. Akka, Fatiḥa teqqim akka yid-neɣ, Ccix Burbia ad as-d-yerr ɣef isteqsiyen, ad ɣ-surfen yimsefliden, ad d-fken akka isteqsiyen-nsen, imi ddeqs akka i yebɣan ad d-siwlen, ad d-steqsin Ccix. Alu? Alu, ṣbaḥ lxir. Ṣbaḥ lxir a Melissa. Melissa, lxir. Xir fell-awen, bɣiɣ ad steqsiɣ Ccix, ma d leɛnaya-m. Anɛam a Melissa, m-d-isel. Steqsaɣ-t-in déjà, madame, steqsaɣ-t-in waḥed deux semaines-agi-nni ɣef Remḍan. Nniɣ-as-in, kkreɣ-d ɣer ṣṣḥur, kkreɣ-d ziɣ ssaɛa d 4 ɣer 4, nekkini leḥsab. Nerra-yam-d a Melissa, cfiɣ. Anɛam, ɛawed asteqsi. Tura, madame, bon, iǧaweb-iyi-d, yenna-yi-d meḥsub, bac ad niviti, yeɛni, ccek, yenna-k ma yezmer lɛebd meḥsub ad yettak 10000 kul ass, meḥsub i wass. Nekkini, yeɛni, ad s-ččeɣ, d acu kan, nniɣ-am imi terẓiɣ, swiɣ déjà ddwa tamezwarut, ṣafi, nniɣ-as, puisque rẓiɣ, ṣafi, tili taserreɣ, ur d-tkemmleḍ ara, akka yezmer lḥal, taxfart fell-i. Après, tellement ugadeɣ, steqsaɣ, yenna-yi-d meḥsub bac ad niviti akk ccek, ma yezmer lɛebd ad yettak 10000. Bon, nniɣ-as, ini-yi-d aqṣa, akken qqaren ɛuquba i ilaqen, bɣiɣ ad tt-xedmeɣ, ugadeɣ axaṭer ahat taxfart fell-i. Anɛam. Yerna mi neyya Rebbi yeɛlem, ur sɛiɣ ara neyya beḥsub bac ad ččeɣ Remḍan akka, yeɛni ad ɛemmdeɣ, mačči d ɛemmdeɣ, ɛemmdeɣ, leḥsab-iw ulac deg-s. Tura, a madame, acu bɣiɣ ad yi-d-yini ccix, meḥsub ma d agella, ma 10000 i wass i ilaq, meḥsub, soi-disant takeffart n 60 yum, est-ce que yewjeb-iyi kul, chaque jour, meḥsub ad ten-ferqeɣ ad ttakeɣ kul ass 10000? Milisa, ad kem-id-yesteqsi ccix. Acu ssebba, ma ulac uɣilif, ɛawed-d, acu ssebba ɣef acu i teččiḍ, ma ulac uɣilif? Nniɣ-ak-id a ccix, nniɣ-ak-id ssaɛa, ur ẓriɣ ara, kkreɣ-d ad ṣeḥreɣ, leḥsab-iw d 4, leḥsab-iw d 3 ɣir rbeɛ. Nekk ziɣ nekk xeẓreɣ ssaɛa, yeɛni Rebbi yuqem-itt gar wallen-iw, leḥsab-iw d 4 ɣir rbeɛ, d 3 ɣir rbeɛ. Yeɛni tebɣiḍ ad d-tiniḍ d aɣlaḍ i tɣelḍeḍ. Tɣelḍeḍ yeɛni ssaɛa akka. Anɛam? Tɣelḍeḍ ssaɛa, tɣelḍeḍ, leɣlaḍ i yellan. D leɣlaḍ a ccix, voilà, d leɣlaḍ, mačči yeɛni ɛemmdeɣ walaɣ ssaɛa d 4 ɣir rbeɛ, yerna nekkini, Semḥ-iyi, mbeɛd tkemmleḍ tuẓameḍ neɣ teččiḍ? Nekkini kkreɣ-d leḥsab-iw d 3 ɣir rbeɛ, ṣafi, xina ssama, xina ccix, nniɣ-ak-id kkreɣ-d, swiɣ ddwa-inu tamezwarut, après ruḥeɣ xedmeɣ d acu ara ččeɣ. Après nniɣ-as acu kan walaɣ ma tewwiḍ ar 3:30. Maɛlic, tura semḥ-iyi, mbeɛd tkemmleḍ. Après aɣrum-nni yella deg ufus-iw a ccix, nniɣ-as wellah ar d ak-ččeɣ. Aɣrum-nni meḥsub leḥsab-iw, nniɣ-as puisque ur ttadheɣ ara akka a ccix, yezmer lḥal tezmi tkeffart. Ugadeɣ tura nekkini, après seqsaɣ-k-in, tǧawbeḍ-iyi-d, tenniḍ-iyi-d, pour éviter, yeɛni, ccek. Milisa, ccix yefhem-d asteqsi-inem akken iwata. Qqim-d kan yid-neɣ a Milisa, ad am-d-yerr ar deqqal akka Ccix Burbiya ɣef usteqsi-inem. Ad nernu ad neṭṭef asiwel nniḍen ɣef 11:14 n ddqayeq. Dihya, ṣbaḥ lxir. Alo, xir fell-awen. Axir a Dihya. Axir a ccix. Axir lɛafiya, xir. Ṣaḥit. Bɣiɣ ad steqsiɣ kra n yisteqsiyen. Anɛam a Dihya. Nɛamek dayma. Bɣiɣ ad s-iniɣ a ccix, mi d-qqaren s tẓallit n lɛica, maɛlic yiwen ad tt-yeǧǧ, xas zeɛma yedden, mbeɛd iskil, am akken qqaren, maɛlic yiwen ad tt-yeǧǧ, akka ɛama qrib 12, zeɛma qqaren-ak yusar lḥasana, neɣ obligé yiwen ad tt-iẓall di lweqt-is. Anɛam. Asteqsi wis sin, tameṭṭut-is yeɛni, xas yeɛni mesṭur, ters lḥaǧa mesṭur nukli, neɣ obligé ferḍ lḥiǧab, obligé ad ters lḥiǧab. Asteqsi wis tlata, sɛiɣ aberṣi n nnḥas. Aberṣi-agi n nnḥas yesɛa tadrut n 10 duru n zik, n nnḥas. Anɛam. Mbeɛd ttlusuɣ, ẓriɣ seg ḥawleɣ mačči ḥaṛam, parce que yeddissin deg-s uqerru, ur ẓriɣ bac d uqerru yeddissin deg-s, dɣa ẓriɣ seg normal neɣ pas normal. Wigad i d-yesteqsiyen ma Dihya. D ayagi kan. Ṣaḥit. Tanemmirt, ruḥ di lehna, qqimet-d akka yid-neɣ, ad d-teslem i tririt n ccix. Ad neṭṭef Smaɛil asiwel nniḍen ar sin wuṭṭunen n ṛṛadyu n Tizi Wezzu, ila 26 12 90 41 44. Alu, axir? Alu. Axir a Nureddin? Axir fell-awen, axir a ccix. Axir lɛafya, axir. Sɛiɣ kan yiwet testeqsi. Anɛam. Testeqsi ɣef tẓallit-agi n ṣṣbeḥ, lfajr akked ṣṣbeḥ. Est-ce que tzemreḍ ad teẓreḍ ma yedden kan wis sin-nni, ad d-yini ṣṣalat, est-ce que taẓallit-ik tǧuz neɣ ala, neɣ qqaren-ak ad terǧuḍ 4 ssaɛa, lmuhim, bɣiɣ kan ad yi-d-tesfehmeḍ, est-ce que tǧuz ma tettẓalluḍ, ma yedden kan ccix ad teẓreḍ lfajr neɣ ṣṣbeḥ. Wagi kan i d aseqsi-inek? Akka. Wagi d aseqsi-inek, yefhem-ik-id akken iwata Nureddin. Wagi kan i tesɛiḍ d aseqsi. Alu? Ulac uɣilif, ur s-d-nsell ara akken iwata i Nureddin, ad yeqqim akka, ccix ad s-d-terreḍ ɣer deqqal, ad d-nernu ad neṭṭef asiwel nniḍen. Alu? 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 Xir? Alu, mselxir, bɣiɣ ad seqsiɣ ccix-nni. Ṣbaḥ lxir, anɛam. Ṣbaḥ lxir fell-awen. Axir lɛafya, xir. Sɛiɣ sin iseqsiyen, aseqsi-inu amezwaru. Anɛam. Di Remḍan-nni, ḥaca ma ufan-iyi-d lliɣ, ufan-iyi-d Remḍan, tamezwara n Remḍan ufan-iyi-d. Anɛam. Umbeɛd, même pas 15 jours, uɣalen-iyi-d. Ẓriɣ ara est-ce que tɣermeɣ, neɣ est-ce que d lehlak. Anɛam. Aseqsi-inu wis sin, a weltma, ccɣel argaz-iw itess. Aha. Itess, mbeɛd yettawi-t-id s axxam, mbeɛd ssirideɣ leḥwal-nni akked iswakken-nni. Ur ẓriɣ ara est-ce que d leḥram fell-i neɣ ala, nekk ttẓallaɣ. Ur ẓriɣ ara est-ce que d leḥram neɣ acu xedmeɣ, puisque yettawi-t-id s axxam. Wigad i d isteqsiyen-inem? Anɛam? Wigad i d isteqsiyen-inem? Asteqsi-inu, bɣiɣ ad ẓreɣ est-ce que sɛiɣ nekkini fell-i neɣ d netta kan weḥd-s. Anɛam, anɛam. U yerna argaz-agi-nni yettẓumm ara. Ur yettẓumm ara, yettẓalla ara, itess, umḍiyat. Umbeɛd ssewwayeɣ-as normal, mi di Remḍan ur ssewwayeɣ ara, ur itett ara deg uxxam, ur skiddibeɣ ara. Mi faqeɣ-as, ttwaliɣ-t ma yecɣem, ttwaliɣ-t, umḍiyat. Akka, ar deqqal akka ad am-d-yerr Ccix Burbiya ɣef yisteqsiyen-inem. Ad nebdu ad d-nerr akka ɣef yisteqsiyen-agi i d ad neṭṭef. Fatiḥa, nebdu, a Ccix. Ncallah, ncallah. Fatiḥa tenna-yak, zewǧeɣ aseggas-agi. Aseqsi-ines d aseqsi daymen yettilin daxel yexxamen, tesɛa uguren akka akked twacult, yal tikkelt akka, argaz-is yesseḍlam-itt, yessekker-d akka ccwal gar-asen, tettarra-yas awal, tenna-k, yeṭṭef, yenna-yas, kemm tettẓallaḍ, yeṭṭef lmeṣḥef, icerreg-it, d ayen i tt-izeɛfen, tenna-yak d acu i d leḥkem n wayagi. Tura, nekkni bac ad tt-nesseḍlem, tameṭṭut-agi yewɛer, xaṭer ma tesleḍ akkagi kan yiwet n lǧiha, ur tesleḍ ara lǧiha tis snat, yewɛer, ad d-nini nettat i iḍelmen, nettat i ssebba, neɣ ad d-nini ala, d nettat yettwaḍlem, d argaz-is i iḍelmen, yewɛer, Nasima, mliḥ, mliḥ, mliḥ. Netta yeqqar-as ilaq kemmini ay susmen. Walakin acu d-ḥekka? C'est-à-dire nekkni nsella un côté. C'est un peu délicat, ma tesleḍ ugur gar argaz d tmeṭṭut, yiwet lǧiha kan. Normalement, tesleḍ i snat n lǧihat. Xaṭer ula nekkni tura d inselmen i nella, argaz bac ad yaweḍ, yeɛni, ar lxedma-agi i yexdem akkagi, وهو من الكبائر، من الكبائر, ad d-nmel awal n Rebbi subḥanu, même ukan ad tḍeqqreḍ kan akka, mačči ad tcergeḍ, ad tḍeqqreḍ d leḥram ameqqran. Fiɣer xaṭer wagi ulac acu k-yexdem. D lḥaǧa, yeɛni, ulac acu yexdem. Tura ma yella yiwen iṭebbeq ayen yellan daxel-is, atan yewwi lajer. Ma yella iṭebbeq ara, Rebbi ad t-iḥasben. Wala meɛna keččini ur tettruḥuḍ ara, lḥaǧa ulac acu yexdem i wakken ad truḥeḍ tḍeqqreḍ neɣ ad, wagi d lḥaram min lkabair a lɛulama. Tagi min lkabair. U rubbama yezmer ad isuffeɣ yiwen ula s lmilla, fiɣer xaṭer amzun d Rebbi, yeɛni tettucaḍ ayen icudden ar Rebbi subḥanu, mačči d tameṭṭut i tettucaḍ, non. Deuxièmement, taqcict-agi ilaq daymen ad terr ddehn-is, ur ilaq ara ad tili d ssebba. Wagi ad t-id-nini, ur d-neqqar ara teḍlem. La, ṣṣber, llan les problèmes, ilaq ad d-ifk un bon exemple daxel twacult, ilaq awal daymen d awal aẓidan, ilaq ad tɛawen argaz-is i wakken uguren-agi i yettilin akked twacult tameqqraḥant ur ttilin ara, ur tili ara d ssebba i wakken argaz ad iruḥ ad ixdem ccɣel-agi. Ur ilaq ad tili d ssebba. Ula Rebbi sebḥanu, tagi tella une règle, qqaren-as bab sadd ddara'iɛ. Acu lmeɛna-ines lqaɛida-agi di l'uṣul i tella, di lfiqh? Lmeɛna-ines, lḥaǧa twalaḍ tzemmer d kečč ay yilin ssebba, wakken yiwen ad d-yergem, matalan, Rebbi sebḥanu, ur ilaq ad tili d ssebba. Yeqqar-d: "ولا تسبوا الذين كفروا فيسبوا الله." Ur ilaq ad tregmem wigad-nni ikefren. Axaṭer ad awen-d-regmen ula d nutni Rebbi-nni s wacu tumnem. Ama d ur ttergim ara Rebbi-nsen. Axaṭer ma tregmeḍ Rebbi-nsen, ad k-d-regmen Rebbi-inek. Am yiwen ad s-tregmeḍ lwaldin, ad k-d-yergem lwaldin. Donc, dagi tella une règle, qqaren-d belli lɛulama, ma twaliḍ belli tzemreḍ ad tiliḍ kečč i d ssebba i wakken yiwen ad ikfer, neɣ i wakken yiwen ad d-yergem, neɣ yiwen ad yecreg lmuṣḥaf, ur ilaq ad tiliḍ d ssebba. Atan acu ad d-nini. Ma d tameṭṭut-agi, Fatiḥa, ad teṣber, attan di twacult tameqqraḥant, ṣṣber kan i yettilin, wala tettaṭṭaf iles, c'est très important, ma yili uguren, ma yili yiwen yerfa, ur s-tettkemmil ara, yerfa, susem. Susem, au contraire, ilaq awal aẓidan akkagi, wakken ad ruḥen urfan-ines, xaṭer lɣaḍabu min cciṭan. U ma yuɣal lɛebd ccɣel d cciṭan, ad yuɣal ad ixdem akk ayen, yeɛni, ur yellan ara deg wallaɣ-is. Ad d-ihdu Rebbi, ncallah, ad d-iṣubb Rebbi, ncallah, lehna di twacult-agi, ncallah. Ncallah. Ad nuɣal ar s asteqsi n Milisa, tenna-yak, yakan nerra-yas-d ɣef usteqsi-agi a ccix, tenna-yak kkreɣ-d di Remḍan ɣef 3, ɣef 4:30, nettat tɣil d 3:30, tečča, tṣeḥḥer. Syin akin tɛawed texẓer ssaɛa, tufa-tt d 4:30, tenna-yas wellah ad kemmleɣ aɣrum-agi. Ur teẓri ara tura amek ara texdem, d takeffart, tewḥec. Tura, di tezwara yella leɣlaḍ. Atan tis snat, tenna-d ur sɛiɣ ara nniya. Nekkni daymen yiwen ad t-nḥaseb s nniya. Lameɛna, ma d-ini yiwen ad kemmleɣ, d wagi d aseqsi, ur tettkemmileḍ ara. Yewwi-d lḥal yiwen ma yetأkked ur yettkemmil ara. Surtout ma yella d ssaɛa, nefs n ssaɛa i yernan ɣef l'adan, anda ilaq yiwen ad yeḥbes. Nefs n ssaɛa. Donc yiwen ssaɛa, déjà nefs n ssaɛa kif kif. Mbeɛd ini, yeɛni, mačči d dqiqa, mačči d snat, mačči tlata. Ɣef wannect-agi nniɣ-d bac kan ad as-ikkes ccek. Ad tessečč. Axaṭer kan ad d-nini acḥal i ilaq ad tessečč. 60. Yak akka. Ad tessečč alamma wwḍen 60-agi. Akkagi ccek ikfa. Bɣiɣ ad d-iniɣ a Nasima, ma tessawḍeḍ, yeɛni, أطعمت 60 مسكينا, tṭebqeḍ l'aya, même ukan yella tɛemdeḍ, teččiḍ, ulac leɣlaḍ, ulac kada, atan Rebbi ad k-isemmeḥ. Donc, bac ad s-nekkes ccek, ad tessečč alamma wwḍen 60 lmasakin, ncallah yekfa fell-as ugur-agi. Ncallah. Ma yella d Dihya, testeqsa-k-id ɣef tẓallit n lɛica, tenna-yak ma ilaq lɛebd ad tt-iẓẓal mi ara di lweqt-is, neɣ maɛlic ad tt-yeǧǧ akkagi cwiṭ. Tura, amek i neẓra di lfiqh, yal taẓallit, i xemsa tẓulla, yella lweqt amezwaru, amenzu, amezwaru, lweqt alemmas, lweqt aneggaru. Hedṛen imusnawen, l'a'imma, nekkni ma nhedder imusnawen daymen d les écoles. Les écoles-agi d iɣerbazen, mu neqqar nekkni lmadaris, mu neqqar nekkni les écoles lfiqhiyya. Anta meɛrufin, lmadrasa i ntabaɛ nekkni, aɣerbaz lmalikiya. Ssada lmalikiya. F ayɣer? Axaṭer d imeyyaten imusnawen i yellan daxel uɣerbaz-agi. Nutni ttwalin, leqraya-agi ttwalin lweqt amezwaru d winna i yelhan, mačči lweqt aneggaru, mačči lweqt alemmas, bal lweqt amezwaru. Lweqt amezwaru, lmeɛna-is mi yedden ccix, juste après, ama 5 dqayeq, ama 10 dqayeq, ad tẓalleḍ. Tagi, yeɛni, lɛica ad tt-teǧǧeḍ mbeɛd, akini, yeɛni, rubbama yella anda Rasul sallam yettṣubbu akkagi cwiya lweqt, ɛla ḥsab lewqat, ula ṭhur lɛaṣer, ma yili iṭij bezzaf, llan akkagi lasbab, kra n lasbab akkagi, wala rubbama kra imusnawen suffɣen-d si kra n laḥadit belli d ssunna daɣen, ma yella yeǧǧa-tt akkagi Rasul sallam kra, yeɛni, iberdan, iwexxer-itt cwiya akka, lameɛna la règle générale, lqaɛida lɛamma, أن السنة هو بداية الوقت، وهو ma tezwar, ma yedden ccix, ad yernu yiwen kra n dqiqat, maɛlic, ama 5, ama 10, lweqt amek i d-qqaren imusnawen, ad itweḍḍa yiwen, neɣ yiwen d lɣusl ay yexdem, mbeɛd ad tt-iẓẓal, akkagi wagi d lqaɛida lɛamma. Ccix, aṭas i k-iqqaren taẓallit n lɛica, ayen i tt-teǧǧiḍ d lḥasana. D ṣṣeḥ, akkagi d-nenna akka dagi, ɣef wagi d-nniɣ belli llan ṛṛayat di temsalin-agi n lewqat akk. Llan ṛṛayat i d-iqqaren belli, axaṭer lmes'ala tebna anwa lweqt yelhan, amezwaru-nni neɣ alemmas neɣ aneggaru. Nniɣ-d belli nekkni nettabaɛ kra iɣerbazen, kra imusnawen i d-iqqaren belli lweqt amezwaru. Amenzu d winna. Tura ma yella yeǧǧa-tt yiwen tura, maɛlic, yeɛni, ad tt-yeǧǧ, yeɛni, ssaɛa, maɛlic, ulac fell-as, yeɛni, tura attan ɣef 9:30, matalan, ad tt-iẓẓal ɣef 10:30, 11, maɛlic. Tenna-yak tameṭṭut yettrusun akkagi llebsa teṣṣer, neɣ ilaq ad ters lḥiǧab? Tura nekkni, ssuṭra-nneɣ, neẓra belli Ṛebbi sebḥanu, seg wasmi d-iceggeɛ Sidna Adem ɛalayhi ssalam, ikellef-it i wakken ad iṣṣer iman-is. Ad iṣṣer iman-is. Yenna-yas i Adem, ṣṣer yeɛni iman-ik. Asmi iṣṣer iman-is, u netta di lǧennet, mazal ula ḥedd ssuṭra-agi, ça n'existe pas, ssuṭra. Llan kra d-yennan d iferriwen i yerra akkagi, ssuṭra, iṣṣer lɛawra-ines, yeɛni ce qu'il fallait, am i qqaren, neɣ en français, les parties intimes, yeɛni ines, iṣṣer iman-is, u netta di lǧennet. Asmi cciṭan yebɣa ad t-iɣur, yekkes-as ssuṭra-ines. Asmi d'ailleurs i yečča si ccejra-nni, yenna-yak, iban-d belli yekkes-as ssuṭra-agi. Ɣef wannect-agi, ssuṭra d ddin. Ulac ddiyana anda ulac ssuṭra-agi. Tagi, yeɛni, la règle générale. Ulac ssuṭra, ama di ljudaïsme, ama di lyahudiya, ama di lkristianizm, di lmasiḥiya, ama di ddin aneggaru, anda Ṛebbi icemmel-d kullec, umi neqqar ddiyana tineslemt. Nekkni Leqbayel, tella ssuṭra-nneɣ. Tura ssuṭra-nneɣ nekkni, tameṭṭut tettrusu taqendurt, teṣṣer, tettrusu tafunart, timḥerremt, tettrusu, nesɛa llebsa-nneɣ, tcudd ar tneṣlit, tcudd tani ar tcerɛit. Ɣef ayɣer? Axaṭer-nni akken i lḥan di lqurun, i lḥan akken i mlalen taneṣlit akked tacerɛit, tura nekkni ssuṭra ilaq ad tili. Tura ma k-yini yiwen, est-ce que ilaq ad yili am llibas-agi mu neqqar nekkni aḥjab, lḥijab-agi, nekkni ad d-nini acu-t lmeɛna-ines wagi. Wagi, il y a les parties spécifiées, yeɛni llan anda ilaq yiwen ad iɣum. Amzun ad d-nini tura ad nefk aqerru, est-ce que ad iɣum. Oui, ad iɣum. Xaṭer ma yella ur iɣum ara uqerru, ixuṣ. Ssuṭra-agi ad d-nini txuṣ. Walakin tameṭṭut-agi teṣṣer iman-is, ur tezmir ad d-nini teṣṣer iman-is. Ɣef wannect-agi, ddiyana tineslemt, si amek i qqaren imusnawen i ifehmen, nnan-d si d taneggarut. Donc, tefka-d lḥaǧa akk yelhan, tewweḍ ar lkamal. Ar lkamal, c'est les finitions. Am uxxam, ma tebdu ad tcebḥeḍ, ad tcebḥeḍ akk akkagi, c'est les finitions, akkagi i tewweḍ ssuṭra. Yeɛni anda terna-d aqerru, ilaq tameṭṭut n ṣṣeḥ, acebbub akkagi, ilaq ad terr tafunart, neɣ ad terr umi neqqar nekkni lximar, Ṛebbi isemma-yas lximar di Lqur'an Lkarim, anda yenna-d: وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها، إلى آخر الآية من سورة النور. U laya nniḍen kadalika, anda Ṛebbi sebḥanu yenna-d belli ilaq, donc, ad tili tmeṭṭut teṣṣer iman-is ssuṭra, anda am ssuṭra-nni i wakken ad teẓẓal, d tinna i d ssuṭra i ikemlen, i yewwḍen ar lḥedd-ines. Tenna-yak daɣen, tefka-d asteqsi wis tlata, tesɛa abrasli n nnḥas, tettrusu-t, yesɛa akka abrasli-agi, yesɛa duru, tesɛa daxel aqerru, ur teẓri ara ma yella Wagi ulac walu fell-as. Ulac walu fell-as. Aqerru, ce n'est même pas ikemmel ara, en plus, yuhan, yuhan abrasli, ad t-id-tekkseḍ, ad t-terseḍ, ad t-tḍeqqreḍ, mačči d, wagi maɛlic, ulac walu fell-as. Nurdin yesteqsa-k-id ɣef tẓallit n ṣṣbeḥ. Taẓallit n ṣṣbeḥ, tagi iban, lfeǧr akked ṣṣbeḥ mi yedden ladan wis sin, anda yenna-d: الصلاة خير من النوم, ad tẓalleḍ, ur tettṛaǧuḍ ara 20 dqiqa. Ma telliḍ di lǧameɛ, ad tẓalleḍ i wakken tẓalleḍ ṣalat lǧameɛ, c'est tout. Sinon, maɛlic. Asteqsi nniḍen i d aɣ-d-yusan ɣef Remḍan, icudd ɣef Remḍan, ɣef lɛadda n ccher, tenna-yak, ssardeɣ yakan uqbel ad yebdu, syin akin 15 n yum uɣalen-iyi-d, ur ḥṣiɣ ara ma d lehlak, neɣ ilaq ad ten-rreɣ. Tura daymen nekkni lɛadda, tarda, tmeṭṭut ur nezmir ara ad neftu, ilaq d nettat daymen ay yeftun iman-is. Neqqar-d ma yella tetأkked belli d idammen, yeɛni, ixesren, d idammen n lɛadda, Tagi tameṭṭut, yeɛni ur tettẓalla ara di lweqt-nni, akka, ur tettuẓam ara. Ma yella twala d idammen n lǧerḥ, d idammen yeffɣen di lɛada-ines, yeɛni ad teẓẓal, ad tetweḍḍa yal taẓallit, i wakken ad tekkes ma llan idammen-agi, ad tessired, u ad tetweḍḍa ad teẓẓal. Wagi ma yella tetأkked d idammen n lǧerḥ. Donc ma yella tetأkked ur teẓẓal ara, ad teɣrem. Ma yella twala belli d idammen anda d lɛada-ines i d-yettasen n ccher, winna ur yettkellif ara Rebbi wakken ad teẓẓal tameṭṭut, ma d tuẓumin, atan iban ilaq ad tuẓum tameṭṭut, neɣ ad teɣrem. Tenna-yak, argaz-iw ur yettẓalla ara, ur yettuẓam ara, yettess ccrab, yettawi-t-id, yessekcam-it-id ura s axxam. Nettat mi ara tessired leḥwal, tesseddu-it akin, tessirid-it, ur teḥṣa ara akka acu d-yellan fell-as. Tamezwarut ilaq ad tedɛu i urgaz-is, axaṭer argaz, yeɛni, ur yettẓalla ara, ur yettuẓam ara, yettess. Yeɛni, aṭas n lkabair, tigad-agi d timeqqranin, Rebbi sebḥanu yeqader, ilaq yiwen ad itub. Mačči lameɛna lɛebd-agi ur yelha ara. Ilaq ad nẓer daymen akkagi, nekkni daymen neqqar-it-d akkagi, mačči zeɛma nebɣa ad d-nini yelha acu ixeddem yiwen. La, nebɣa ad d-nini wagi ibtila. Rebbi yebtala-t. Netta deg uqerruy-is akka-d, yiwwas iqqar-d, ncallah ad ǧǧeɣ annect-agi, ncallah. Balak ittru. Tafeḍ illa yiwen iḥekka-d fell-as d lɛalem amusnaw, iqqar-d belli ad d-yas ar ɣur-i, yettess mi yettru, iqqar-d, dɛu-yi, dɛu-yi a ccix, i wakken Rebbi ad yekkes lebla-agi. F annect-agi nekkni ur nettḥekkam ara fell-asen belli lɛebd n dir, ma yella lɛebd, yeɛni, yeǧǧa kra n lfara'iḍ, neɣ ixeddem kra n txessarin, d ddeɛwa ad s-nedɛu nekkni, d ddeɛwat. Xaṭer lɛebd-agi yezmer, yiwwas, wwiɣ-tt-id taqsiṭ-agi, tella di lweqt n Nnbi ucbiḥ, anda yiwen yettess, ibtala-t Rebbi sebḥanu. Wagi di zzman n Nnbi ucbiḥ, u yumen, ma yella yumen, seg d aṣaḥabi, yumen s Rebbi, yumen s Ṛṛasul, yumen. Mara, mara, akkagi kkaten-t kan ṣṣaḥaba, yeɛni zik akkagi, kečč ur yelhan ara, zik ttarǧamen akkagi, tiyita akka, yeɛni mačči d lmut neɣ acu. D aɛayer, en même temps, kada. Dɣa Ṛṛasul mi yiwen ubrid iwala plusieurs fois, xas akken kkaten akkagi, yeɛni ur yenfiɛ ara deg-s. Ini-asen: اتركوه, ǧǧemt. Ǧǧemt, فإنه يحب الله ورسوله. D lɛebd, yeɛni, iḥemmlen Rebbi, ad t-id-yerr Rebbi, ad t-id-yehdu, ad t-id-yehdu Rebbi subḥanu ar ubrid-is. Ma d tameṭṭut-agi i d-innan, yeɛni, tessirid, yeɛni, ur tesɛi ara ddnub, yeɛni, tamezwarut d tameṭṭut-is. Tis snat, yeɛni, tessared, yeɛni, leḥwal-agi, acu, wagi, ulac walu fell-as. Ur tesɛi ara ddnub ar imusnawen. Ad nebdu a ccix ad neṭṭef isawalen nniḍen ɣef 11:32 n ddqayeq, yid-neɣ akka Ḥusin. Ṣbaḥ lxir a Lḥusin. Lxir fell-awen. Suref-aneɣ kan imi nesḍul akka cwiṭ fell-ak. Asteqsi-inek? Asteqsi ɣef ccix, donc, ɣef l'euro. Anɛam. La différence-nni ara d-yawi bnadem, donc, ad d-yawi, ad tt-id-yawi, ma ibeddel libara. Différence-nni ad d-yawi ɣef la banque, est-ce que d leḥram neɣ mekruh neɣ amek? Anɛam. D wagi d asteqsi-k kan? D wagi d asteqsi-inu. Tanemmirt, Lḥusin. Kan est-ce que d leḥram abeddel-agi n l'euro berra, neɣ di la banque, ur ẓriɣ ara amek ad d-yefk. Anɛam. Akka. Tanemmirt. Ruḥ di lehna. Ad nernu ad neṭṭef asiwel nniḍen, Smaɛil. Allô? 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 Allô, Milisa. Milisa. Axir? Allô? Axir a Milisa. Axir a madame, madame. Anɛam a Milisa, ad nsel. Ẓriɣ la question, yeɛni bɣiɣ ẓriɣ. Lliɣ dayen ḥawleɣ aṭas n wawal, ṣafi ur d-nniɣ ara la question. Bɣiɣ ad ẓreɣ tura ma fkeɣ akkagini i 60 meskin. Est-ce que ad tent-ferqeɣ? Est-ce que je suis obligée ad tent-ferqeɣ, neɣ ma xas ad tent-fkeɣ ɣef ubrid i win i tent-yesteḥqen? Maɛlic mini, maɛlic, efk-iten i yiwen. Lmuhim efk azal n 60-agi meskin, efk-it. Ssawel n ṛṛadyu, leɛnaya, ssawel n ṛṛadyu, akken nesla. Akka a Milisa, tura am d-yerr. Lḥusin, ccix, yesteqsa-k-id ɣef l'euro, yenna-yak mi ara d-nbeddel akka tadrimt-agi n berra, ayen akk ara izaden, ma d leḥram neɣ ala? Bac ad s-nini leḥram, ur s-neqqar ara leḥram. Xaṭer tagi d tamsalt i yerran tcudd ar kra lqawanin n tmurt, ukan d lebɣi yiwen ad yili les banques-agi, atan ddula txeddem i wakken yal, yeɛni, lwilaya, ad yili yiwen lbank ad iruḥ ad ibeddel s sshala, wagi, c'est une atteinte à l'économie n tmurt. Tamurt, yeɛni, iqeɛden, ilaq ad telḥuḍ amek, c'est comme ay d-ini tura, xalfeɣ kan lqawanin-agi imecṭaḥen, mi ur ḍurreɣ ara ḥetta yiwen, ad s-nini ukan d lebɣi, ur tettxalafeḍ ara lqawanin amek s-hwa llan. Donc, bac ad s-nini tewwiḍ leḥram, teččiḍ leḥram, ur s-neqqar ara akkagi, ula kra imusnawen anda i tmura nniḍen fettun-tt s lḥalal direct. Mais ugad yeɣran l'économie mliḥ, timura iqeɛden, qqaren-d belli ilaq ad yili, ula qqar ad yili le deuxième marché-agi, mu neqqar nekni le marché parallèle, c'est-à-dire ssuq lmuwazi, neɣ ssuq ssewda, neɣ ssuq ur yesɛan ara lqanun. Kul yiwen ad ixdem amek i s-ihwa, la, mačči kul yiwen ad ixdem amek i s-ihwa, ilaq ad ilin lqawanin ay yesselḥun tamurt, ilaq nekni ad netbeɛ les règles-agi i wakken ad yili nniḍam, wagi d nniḍam en quelque sorte, ur ttili ara l'anarchie. Ma yella kul yiwen ad ixdem amek i s-ihwa, deg iberdan, ur yesɛi ara akk lmeɛna, ça se voit déjà, ma tuɣal akka deg iberdan akk, mais bac ad s-nini d leḥram, u netta yezmer ad k-yini ad d-isiwen, ad k-yini non, lɛalem-nni yefta yeǧuz, win nniḍen kada, ɣef wannect-agi, ad d-nini, yeɛni, win yili vite, mais ma yella ibeddel-iten kada, ncallah, ur yesɛi ara leḥram deg wannect-agi. Milisa, nerra-d akka ɣef usteqsi-ines, tagi, lmuhim, kan ma yella ssettin-agi, umi ara tefk, ma yella d yiwen, umi ara tefk akkagi, tura neɣ laqra teḥreṣ mliḥ, neɣ neḥreṣ ula d nekni, Nasima. Axaṭer fi baɛḍ leḥyan, ula Rebbi subḥanu, leḥkam ccerɛiyya-agi. Llan kra yeqqaren belli mi d-ttṣubbun ɣef Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, kksen lḥers. Ddyana tineslemt, ddyana kksen lḥers. Yiwen ma k-ittḥaṛas mliḥ, ilaq ad tḥerṣeḍ fell-as. Donc, ma yella yeǧǧa-k akken, akken nniɣ-as ṣeddeq ɣef inna, tɣelṭeḍ, neṣṣeḥ, ur ilaq ad tkemmleḍ, nefka-yas s lfetwa, amzun, yeɛni, d lkeffara, walakin ur tebbiḍ ara wannect-agi, xaṭer ur tesɛi ara nniya, ur tesɛi ara nniya i wakken ad terẓ taqatemt n Remḍan, ad tessufeɣ azal n 60, yeɛni, imeɣban, ad tefk i yiwen neɣ yiwet la famille, neɣ ad tefk croissant rouge. Voilà, pour éviter akk la question-agi, ad teṭṭef azal n 60, 10000 i yiwen, multiplié par 60, ad teṭṭef croissant rouge u yekfa lmes'ala-agi, inchallah. 600000 a ccix. Ah, voilà, c'est pas grave, c'est pas beaucoup. Taseɛdit, ṣbaḥ lxir. Allô, lxir, xir fell-awen. Axir, ɛafiya, xir. Bɣiɣ ad k-id-seqsiɣ, ttẓallaɣ, umbeɛd tsuta ccɣel, tettekk-iyi-d iḍarren-iw, ccɣel am ulsen. Naɛam. Fell-ak-agi, dɣa ttẓallaɣ ɣef tsuta, est-ce que yeǧuz neɣ yeǧuz ara? Tettɣimiḍ fell-as neɣ ssuǧud i tesseǧǧudeḍ fell-as, neɣ? La ẓerreɣ akken ad beddeɣ akkenni, ttẓallaɣ fell-as, voilà. Ɣef iḍarren-iw akkenni, ttẓallaɣ fell-as akka. F iḍarren-im, yeɛni, f iḍarren-im. Tettaqraḥ-itt lqaɛa. Lqaɛ-nni, ccɣel teffeɣ-iyi-d, sufella-nni, anda akken ad tebni, nefhem aseqsi-nnem, nefhem aseqsi-nnem. Aseqsi wis sin, ma ẓalleɣ lɛica neɣ lfajr neɣ acu, ccɣel, ayen, ma ẓalleɣ lɛica, ma xemmeɣ ttesbiḥ, ccɣel, acu tisuratin akk ilaq ad d-iniɣ? Ma txemmeɣ, subḥan Allah, subḥan Allah, acḥal, acu yakk mbeɛd ad d-iniɣ akk? Mi tekfiḍ taẓallit, mi tekfiḍ? Acu tẓallit? Ma kfiɣ taẓallit, ma kfiɣ, ma tekfuḍ taẓallit. Yal taẓallit. Ma txemmeɣ subḥan Allah, subḥan Allah, akk lila-nni, mbeɛd ad ṣebḥeɣ, est-ce que yeɛni, bɣiɣ ad d-iniɣ, semmeḥ-iyi kan, bɣiɣ ad d-iniɣ, ma tselmeḍ, tekfiḍ taẓallit n lɛica akka? Mbeɛd bɣiɣ ad ẓreɣ acu ad d-iniɣ. D'accord, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt, Taseɛdit. Ad nernu ad neṭṭef asiwel. Allô? Naɛima, ṣbaḥ lxir. Allô? Allô, oui. Axir a Naɛima? Salam, axir. Aseqsi-inem i ccix a Naɛima. Axir. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix ɣef yiwet n lmes'ala, bon, tura medden ad tettun yiwet. C'est-à-dire, ḥukm teslit par rapport ar temɣart. Tura qqaren tislit ilaq ara texdem lxir i temɣart-is, mais je ne vois pas. Tura, c'est-à-dire, si zik ur xeddment ara lxir, tura d yerna yeldi-yasen abrid. Je suis vraiment contre. Amek, amek, ɛawed ma ulac uɣilif. À la fin, tu dis, ur terfed ara, ilaq d yelli-s ad d-yasen. Ɛawed ma ulac uɣilif, seqsi-inem s leɛqel kan. Ɛawed s leɛqel. Ayen i d-teftam, neɣ d ayen i d-teftam? Ah, mačči nekkni. Naɛima. Naɛima. Allô? Aseqsi-inem ma ulac uɣilif. Anɛam? Aseqsi, ɛawed aseqsi ma ulac uɣilif, acu-t? Aseqsi, ɛawdeɣ. Anɛam, a Naɛima. Tura qqareɣ, c'est-à-dire, ḥukm ɣef teslit entre tislit akked temɣart-is. Tislit akked temɣart. Aha. Ak qqaren tura ilaq tislit u mačči nettat ay irefden tamɣart. Anwa akka d-yennan akka, anwa? Anda s-tesliḍ a Naɛima? Anwa? Anwa i d-yennan akka? Tislit, elle n'a aucun devoir. Nekkni zik, notre tradition n'était pas comme ça. Anwa? Anwa i d-yennan akka, ma ulac uɣilif a Naɛima? Anwa? Anɛam? Anwa akka i d-yennan akka? Anwa? Anda akka i tesliḍ? J'entends très mal. Anda tesliḍ a Naɛima? Anɛam? Anda tesliḍ ayagi? Acu-t? Anda d-ftan ayagi? Ayen umi ur tesliḍ, qqaren tamɣart ilaq ara tt-terfed teslit. Ur ɣ-d-tsell ara akken iwata Naɛima, ar deqqal akka ad as-d-nerr ɣef usteqsi. Ccix, ad neṭṭef isawalen neɣ nernu ad neṭṭef? Smaɛil, ad neṭṭef asiwel nniḍen ɣef 11:40 n ddqayeq. Alu? Alu? Alu, oui. Axir? Axir. Aql-ikem srid a Naɛima, efk-d asteqsi-inem. Wali, acu d-yenna kan ccix? Naɛma, Naɛima. Nekkini mi ttẓallaɣ di Remḍan, ttẓallaɣ mliḥ irkelli. Après, mi ifukk Remḍan, mi ttẓallaɣ lefjer, kullec mi ifukk Remḍan-nni, tganaɣ ciṭuḥ taẓallit. Yerna bɣiɣ ad s-d-iniɣ i ccix. Anɛam. Argaz-iw diɣen tik yettuẓum di Remḍan, irkelli ḥnin, irkelli mi bṣeḥ deg ussan nniḍen yettess ccrab. Yerna bɣiɣ ad s-d-rnuɣ asteqsi neɣ ma ulac aɣilif. Anɛam. Sɛiɣ baba, yettẓalla, yettuẓum, yettruḥ ar lǧameɛ, yettuẓum-d akkagi lǧemɛa. Lameɛna mi yefqeɛ, yettergim, yettergim mliḥ a ccix. Yettergim at uxxam, yettergim, ur yettqadar ara, yettergim yemma, yettergim aytmaten-iw. Ma yezɛef kan akka acemma, ma yella yeffeɣ berra, yuɣal-d yufa-d lḥaǧa tḍaḥ kan, xas ur tḍaḥ ara aṭas. Akka, Naɛima, nefhem asteqsi-inem, tanemmirt, akka nernu ad neṭṭef asiwel nniḍen. Alu? Fatiḥa. Alu. Fatiḥa, ṣbaḥ lxir. Anɛam, axir fell-awen. Asteqsi-inem a Fatiḥa. Bɣiɣ ad steqsiɣ Ccix Burbiya. Naɛam. Ɣef, d'ailleurs, ɛuhdeɣ Rebbi ɣef lḥaǧa ur tt-xeddmeɣ ara. U finalement, txedmeḍ. Txedm-iyi, umbeɛd rẓiɣ-tt akken. Ur ẓriɣ ara d acu ilaqen ad xedmeɣ. Akka, qqim-d yid-neɣ a Fatiḥa, Ccix Burbiya ad d-yerr ɣef yisteqsiyen-inem. Ad nebdu akka, Ccix, ad d-nerr ɣef yisteqsiyen. Taseɛdit tenna-yak nekk mi ara ttẓallaɣ, ttaqraḥen-iyi iḍarren-iw, tteffɣen-iyi-d iwelsen, tettarra tasumta, ur teḥṣa ara ma yella ilaq neɣ ala. Ih, maɛlic, yaǧuz. Surtout anda, yani, tettarra-t f iḍarren-is, tettbedda fell-as, ufella-s, ulac walu. Wagi ma teẓẓalleḍ sufella uṭapi, ad terreḍ lḥaǧa-s ddaw iḍarren, ulac walu fell-as wagi, yaǧuz. Tenna-yak mi ara selkeɣ taẓallit, d acu n tṣurtin i ilaq i wakken ad tedɛu? Nṣeḥ, illa lḥadit, kul ma tekfuḍ taẓallit, yiwen ad yesteɣfer Rebbi sebḥanu, tlata iberdan, astaɣfirullah, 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 tumma ad yini, سبحان الله 33 iberdan, الحمد لله 33 iberdan, الله أكبر 33 iberdan. Tumma ad icehhed, أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Llan ladɛiyat nniḍen, walakin wigad-agi ɣef acu yeddawem Nnbi ucbiḥ. Wigad-agi lumuṛ-agi d-nniɣ, wa yiwen yesteɣfir Allah عز وجل, ad yesteɣfer tlata, amek i d-nniɣ, tlata iberdan. Mbeɛd ad isebbeḥ, ad yini سبحان الله 33 iberdan. Mbeɛd ad yini الحمد لله 33 iberdan. Ad yini الله أكبر 33 iberdan. Wagi yettdawam fell-as Nnbi صلى الله عليه وسلم, mbeɛd ad tt-ixettem i wakken ad taweḍ 100. Wagi llan aṭas n laḥadit fell-as, belli lajer aṭas, lfeḍl aṭas, u d ddeɛwa i wakken Rebbi sebḥanu ad yeqbel taẓallit-nni i yeẓẓul amdan-nni. Wagi yani akk d lmeɛani i yesɛa ttesbiḥ, neɣ listiɣfar, neɣ ttekbir, beɛd kul taẓallit. U yella lḥadit nniḍen anda yenna-yas Nnbi ucbiḥ i yiwen uṣaḥabi, وهو معاذ، yenna-yas: يا معاذ إني أحبك لا تترك بعد كل صلاة أن تطلب من الله عز وجل: اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. Yenna-yas, kul ma tekfuḍ, ini-d: اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن. A Rebbi, ɛawen-iyi i wakken ad k-id-ḍekkreɣ, i wakken ur k-tettuɣ ara, i wakken ad k-cekkreɣ. Wagi d ddeɛwat-nni yelhan, yiwen ad tt-idɛu ma yekfu taẓallit, akkagi i yesɣer, i yesselmed Nnbi ucbiḥ Muɛad ben Jabal. Naɛima, tenna-yak, nsell aṭas i d-ifettun d akken tislit ur tt-ilzim ara lḥal i wakken ad terfed tamɣart-is. Tesla anda nniḍen, xaṭer nekkni, je crois, tadwilt-agi, c'est l'inverse i d-neqqar. Nehder-d aṭas ɣef lwaldin, lwaldin ama d lwaldin n urgaz neɣ d lwaldin n tmeṭṭut. Nehder-d belli lwaldin-agi, c'est sacré. Mais yiwen ubrid, tagi a Nasima ad tt-id-iniɣ, xaṭer yiwen yenna-d, yani, yesteqsi-d akkagi, en dehors de l'antenne-agi, yenna-d: a weddi, tefkiḍ aṭas, aṭas, aṭas azrif i lwaldin, arami zemren ad fehmen kra belli ilaq ad xedmen amek sen-yehwa i dderya-nsen. Ula ma yella, yeɛni sbehdlen-ten tama medden, ula ma yenna-d askes, yeɛni ilaq ad d-tiniḍ belli ur xeddmen ara akk ayen bɣan, ayen i sen-d-yenna uqerru-nsen. Nekk ur d-nenni ara akka. Walakin nekkni, iseqsiyen-nneɣ neqqar-d belli Rebbi sebḥanu yefka azal i lwaldin ayen ur yettimajini ara yiwen. Ad tt-id-nini, ad tt-id-nɛawed. Armi wwḍen kra imusnawen nnan-d dderya d ayla, d ayla, d ayla, milk n lwaldin. D ayla, yeɛni ma yebɣa ad ten-yessenz, ad ten-yessenz. Amek wagi ad s-nini belli ad d-nṣubb? Iḍelli kan lliɣ selleɣ yiwen, d amusnaw ameqqran, yewwi-d yiwet n laya ɣef lmujrim yawm lqiyama, yenna-yas lmujrim i ixedmen akk lǧaraim, tixeṣṣarin, tiberkanin, d lkafir, d iccerk s Rebbi, yatamanna. Acḥal, yeɛni, yessaram yawm lqiyama an yafdi, ad ifdu. Acu yefdu? Yenna-yak yafdi bibanih, ad ifdu. Ad ifdu s tmeṭṭut-is. Ad ifdu s win i s-yettilin, s win, walakin jamais ad ifdu s lwaldin-ines. Wagi Rebbi d-yennan akka. لو يفتدي المجرم، يعني ببنيه وصاحبته وفصيلته التي تؤويه يوم القيامة. Iwakken Rebbi ad s-isemmeḥ. Walakin ayen ur d-yenna Rebbi yafdi bilwalidayn. Axaṭer netta acu d-yenna amusnaw-agi, mi d-ifser laya-agi, yenna-k axaṭer akk ad ifdu, Rebbi ad yernu ad yerfu fell-as. Ad s-yini amek ad tefdu s lwaldin. Yeẓra belli Rebbi ad yerfu fell-as yawm lqiyama. Akken yexdem akk tixeṣṣarin yakk-nni, fdu, efk acu tebɣiḍ, mais jamais lwaldin. Donc, lwaldin-agi, c'est sacré. Ad nأكد annect-a, donc, tislit ad terfed lwaldin n urgaz-is, c'est tout à fait logique, d lwaǧeb, tenna-d akkagi d-yusa di tnaṣlit, akkagi d-yusa leɛwayed-nneɣ, akka d-yusa ccṛeɛ n Rebbi akkagi, lwaldin. Ad nxedm-asen lxir, lwaldin. Voilà, acu d-nini a Nasima, xaṭer-nni d tadwilt nniḍen ad nefteḥ, ur tkeffu ara. Ad d-nernu asteqsi nniḍen, d Naɛima nniḍen i d aɣ-d-yessawlen, tenna-k, lliɣ di Remḍan, ttẓallaɣ, sɛiɣ lḥir meqqer, yekfa kan Remḍan, iruḥ akk lḥir-nni, tettgami ad teẓẓal. Neṣṣaḥ tura, liman yazidu wa yanqus. Liman irennu ula d nekkini akka, a Nasima. Ulac win irennu yenna-yas nqas liman-ines. Nekkni ur nelli ara d lmalayika. Ad teṭṭfeḍ akkagi yiwet la ligne akkagi akken ara ma temmuteḍ. Wagi ṣṣuḥaba, o ya Rebbi. Ur tezmireḍ ara. Ur tezmireḍ ara. Ɣef wannect-agi, liman yazidu wa yanqus, ma d as-yiwet tegnit ad tprofitiḍ tagnit n liman, ilaq ad teǧǧeḍ ad truḥ, d Remḍan, c'est tout à fait logique. Kra, ad d-ɛeddin kra wussan anda tesɛiḍ liman aṭas, ulac lmacakil yakk kɛa, rnu, profiti, ad iṣub cwiya liman, yiwen ad idawem ɣef tẓallit-ines, ur tt-yettaǧǧa ara, mahma kant lumur, mahma kant ḍḍuruf, ilaq ad tiḥrez taẓallit-ines, ma d lweqt, ad iḥewwes i wakken ad tiḥrez qadr limkan. U testeqsa-d isteqsiyen nniḍen ɣef baba-s akked wergaz-is. Argaz-is yettess, baba-s ireffu aṭas. Neṣṣaḥ, argaz-is nenna-d am usteqsi-nni i iɛeddan, ncallah ad t-id-ihdu Rebbi, ncallah d libtila wagi, nettat ad teṣber fell-as, ad s-tedɛu s wawal aẓidan, marra marra ad s-tini wagi, yeɛni, yelha ad teǧǧeḍ, mačči d lḥaǧa yelhan, wagi d abrid n cciṭan, wagi, ccrab-agi d lḥaǧa n dir, um lxaba'it, kada, kada, u ad s-tedɛu s ttawil kan s التي هي أحسن، الهادي هو الله سبحانه. Ama baba-s ireffu mi yettẓalla, yettuẓum, ixeddem lxir, akka, ur ilaq ara ad s-serfun. Surtout ma yili yiwen yewweḍ ar un certain âge akkenni meqqer di leɛmer, yiwen ad s-iqqar kan anɛam, anɛam, ah, anɛam, ur ilaq ara ad t-yesserfu, i wakken ur yettaweḍ ara ad yerfu. Mbeɛd, gar-as akked Rebbi subḥanu. Ad neṭṭef asiwel nniḍen, syin akkin ad d-nernu ad d-nerr ɣef yisteqsiyen n Fatiḥa. Alu, Rosa, ṣbaḥ lxir. Axir. Axir a Rosa. Axir fell-awen. Axir. Axir a ccix. Axir lɛafiya, axir. Alors, sɛiɣ tlata iseqsiyen. Anɛam. Alors, amezwaru, nekkini argaz-iw di lɣerba. Alors, yesɛa un magasin dinna, la restauration. Donc, netta, il est avec une marque dinna. Alors, sɛan dinna un distributeur sur le boisson alcoolisée. Alors, netta, ccɣel, ça le dérange, parce que netta d addiyani irkelli, mais la marque-nni, elle exige la présence. D lqanun, d lqanun wagi, neṣṣaḥ, d lqanun. Umbeɛd, tura netta yebɣa ad yekcem iṣurdiyen-is daxel. Donc, il a envie de mettre à part iṣurdiyen i d-ikeččmen dinna. Ur ten-yessekcam ara di lfayda-ines, neɣ. Aseqsi wis sin. Donc, yettxemmim acu ad ten-yexdem. Ok, aseqsi wis sin. Akka. Wis sin, concernant Remḍan, donc, am teqcict-nni d-iɛeddan seg llina. Anɛam. Donc, la même chose, mais acu kan d yemma. Donc, quand elle s'est rendue compte belli iruḥ lḥal, teḥbes. Teḥbes. Tkemmel tuẓam, normal. Tkemmel tuẓam la journée-nni. Lakin ad yi-d-tiniḍ kan amek i xeddmen tayamum. Naɛam, naɛam. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Nessaram-ak ṣṣeḥḥa, ncallah. Salam. Ruḥ di lehna a Ruza. Fatiḥa tenna-yak, ɛuhdeɣ Rebbi, ur xeddmeɣ ara kra kan n temsalt, sin akin tufa-d iman-is texdem-itt. I wagi d lḥenk i s-qqaren, teḥnet. Yeɛni teggul ur txeddem ara yiwet tɣawsa, tuɣal texdem-itt, tagi teḥnet, tesɛa lkeffara, كفارة الحنث، تطعم 10 مساكين. Ad tessečč 10 imeɣban. 10-yagi mačči ad t-id-teddem am useqsi-nni 60, kif kif, yeɛni ilaq 10 imeɣban, من أوسط ما تطعمون, ad d-teddem waḥed 10000 akka, 12000, ad tefk yiwen, mbeɛd wis sin, alamma kfan 10 imeɣban. Ma yella laḥed, amek i d-nenna, ad tefk dans une association anda kra trebbuɛin akkagi, llan imeɣban deg-s, llan igujilen, ad truḥ ar le centre, par exemple, n Buxalfa, anda llan, yeɛni, widak-agi ur sɛan ara lwaldin, ur sɛan ara les familles tiwaculin, ad tefk ar dinna, yeɛni, 10 imeɣban, yeɛni, azal n 100000, 120000, akkagi, à peu près. Lmulud, lxir. Lxir. Lxir, lɛafiya. Anɛam, anɛam, Lmulud. Sliɣ-d kan akka ssawel. Labas, lḥemdullah. Téléphone. Tuɣal-d ṣṣut. Iwakken i d-nsel akken iwata. Anɛam, aseqsi, aseqsi, ɣiwel kan, aseqsi, anɛam. Labas, ad k-iɛuzz Rebbi, anɛam. Lmulud, iḥerṣ-aɣ lweqt, ma ulac uɣilif, asteqsi-inek. Lḥedd akked yiwen 40 sna mxallafen. Acu tenna? Ilḥa-d akked yiwen 40 n sna. Lḥak-nni, mbeɛd tukksa-d, ur tsemmi ara. Anɛam. Waḥed 18 n sna-agi, tesmuqay yak, ɣaḍi, bɣan tqaweṣ. Wagi d asteqsi-inek a Lmulud. Tanemmirt. Ruḥ di lehna, ad d-nerr ɣef usteqsi n Ruza. Argaz-is i yellan di lɣerba. Swaswa. Di lɣerba, yella lqanun, ɛla ḥsab le nombre d'étoiles i yesɛa l'hôtel, ilaq la boisson, oui, wagi d lqanun, zemreɣ ad tferḍeḍ fell-asen lqanun nniḍen. Ladɣa di tmura lberraniyin. Donc, netta tura llan idrimen i tekked belli kul aqaɛ ad kecmen ar ɣur-s, akka, yebɣa ad ten-yeṣfi, ad ten-yeṣfi. D ayen yelhan akken i swaswa, ad yekkes à peu près. Acu, aniɣer i yezmer, acu ad sen-yexdem? Wigad-nni yezmer ad ten-yefk i imeɣban. Ad ten-yefk للفقراء والمساكين. Ad ten-yefk ar, am wagi iseqsiyen-agi nniḍen ukelli. Yeɛni ar des associations anda medden xuṣṣen. Wagi yeǧuz ad ten-yekkes, ad ten-yefk i imeɣban. Akka yexdem. Ur ten-yettak ara i lǧameɛ, ur ten-yettak ara i wakken ad bnun s-sen ayen yellan d lɛibada. Lɛibada, ur ilaq ara, mačči d lmuṣḥaf ad yaɣ s-sen, kada, walakin ad ten-yečč yiwen, ur yufan ara acu yečč, i wakken ur yettmettat ara, iǧuz. U terna-d aseqsi wis sin ɣef Remḍan, tenna-yak yemma tekker-d, iruḥ lḥal. Win ad ɛawed kan a Nasima, yeshel. Ad tɛawed i tass-nni, hada ma kan. Madam tkemmel tuẓamit, akken i ilaq ad yexdem yiwen. Wa s-iɛawed. Ad s-iɛawed mbeɛd. Ɣef tayamum, tenna-yak. Tayamum, ad d-ddmeḍ aẓru, aẓru, madam d aẓru, mačči d ṛṛmel i yettilin deg yexxamen, walakin ma yella d ṛṛmel kif kif, ad tserseḍ ifassen-ik sufella, sin, ifassen-ik-agi, i sin yid-sen, sufella, mbeɛd ad tmesḥeḍ udem-ik, mbeɛd ad tmesḥeḍ ifassen-ik. Ifassen-ik-agi tura, ma d-nini ifassen, tayamum, ilaq ad aɣ-d-iwali, Nasima. Lameɛna, lmuhim, llan ifassen imecṭaḥ akka, llan ifassen d asawen. Imecṭaḥ-agi kan yekfi, lferḍ d imecṭaḥ-agi kan. Llan kra i d-yennan, maɛlic, ad ternuḍ wis sin iberdan, ad tserseḍ ifassen-ik wis sin iberdan, ad ternuḍ tmesḥeḍ wis sin iberdan aqadum-ik, akked ifassen-ik. Daymen aqadum d amezwaru, ifassen wis sin. Akkagi, yeɛni, d tartib-nsen akkagi i d-usan. Lmulud yenna-yak, sɛiɣ ameddakel-iw 40 iseggasen i d-lḥiɣ yid-s, yemzaɛaf, ur ttemliɛin ara, yehlek, yebɣa ad yuɣal ar ɣur-s. Tura daymen, amek i d-iqqar Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, iqqar-d, ma mcaḥanen sin n yimdanen, uɣalen ur heddren ara, ikcem-d cciṭan gar-asen, tuɣal truḥ, yeɛni, amek i qqaren akkagi tura, lɛalaqa i ten-icudden, d lḥaǧa iḥemmel cciṭan, iqqar-d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ma yella d gma-k, d ameddakel-ik, ma t-id-tmagreḍ, sellem fell-as. Yenna-d, win yesɛan lajer ameqqran, d win ay yerẓen ar gma-s. D win ay isellmen fell-as. Mačči obligé ad yuɣal d ameddakel-ik. Wagi ilaq ad d-nini. Ma yella lḥaǧa, yeɛni, iwala yerẓen aṭas n lumuṛ, d tiɣawsiwin i yellan gar-asen irkelli. Lmuhim, yiwen ilaq ad truḥ cceḥna-agi, ilaq ad yeqqim cciṭan gar-asen, ad isellem. Ma yella uɣalen am zik, atan dɣa d lbaraka annect-ilatt. atan ṛṛeḥma n Ṛebbi tṣubb-d, atan Ṛebbi ad ten-iwali s tmuɣli-ines, u Ṛebbi iḥemmel-iten, u Ṛebbi ad iqbel ayen a xedmen n lxir. Axaṭer ma yili ameccaw akka, lbeɣḍ d lɣil, Ṛebbi sebḥanu iḥebbes aṭas iberdan ula d lxir gar imdanen. Ɣef annect-agi, yenna-d amek a xedmeɣ, yebɣa ad iruḥ ɣur-s, ad iruḥ ɣur-s, ad yareẓ, ad isellem, ad s-yini ma yella ayen yellan ssmaḥ gar-aneɣ, ssmaḥ yeǧǧa-t-id Ṛebbi, lmuslim musamiḥ karim, ncallah Ṛebbi ad d-ifk ṛṛeḥma-ines deg wulawen, ncallah. Nesɛa asiwel, Tiziri. Alo, axir fell-awen a madame. Axir, Tiziri. Sɛiɣ asteqsi ma ulac aɣilif. Anɛam. Axir a ccix. Axir lɛafiya, axir. Anɛam. Sɛiɣ asteqsi a ccix, dans le sens ɣef wayen akka tfehmeḍ tura, mais ɣef ṣilat ṛṛaḥim. Yaxi qqaren-d qeṭɛa ṣilat ṛṛaḥim ur ilaq ara. Mi nekkini s ara k-d-iniɣ, xas sɛiɣ ssmaḥ deg wul-iw, xas mi s ara k-d-iniɣ, j'ai une cousine akkenni tehder fell-i, ccɣel ayen ur xdimeɣ ara. Umbeɛd di le moment-nni rziɣ, fi le moment de colère, vraiment, xuqmeɣ, le moment-nni ad ruḥeɣ, mugreɣ-tt-id kan, sincèrement, ccɣel ur bɣiɣ ara, mais ur contrôliɣ ara iman-iw, j'ai fliɣ-tt xas akken tugar-iyi di leɛmer. Xas akken ilaq ad tt-qadreɣ, meɛna lhedra tehder fell-i, ccɣel tejreḥ-iyi mliḥ, au point ur zmireɣ ara akk ad ṭṭfeɣ lmux-iw ar ɣur-i. Umbeɛd din xas akken tura tessii zeɛma ẓra teḍlem. Qalt-iyi xas akka ẓriɣ belli ilaq ara tgiḍ liɣ neɣ jamais jamais zemreɣ ad tt-semḥeɣ, bɣiɣ nnaṣiḥa. Parce que xas teẓra teḍlem, xas akka tessii ad d-tuɣal ar ɣur-i, tumi nniɣ-as, ur kem-ḥwaǧeɣ ara akk di ddunit-iw. Bɣiɣ nnaṣiḥa bac ad yi-tekkes ccḥna-yagi, parce que xas bɣiɣ ad semḥeɣ, meɛna mi d-mmektaɣ, yettuɣal-d ccḥna-nni ɣer wul-iw. Anɛam a Tiziri, nefhem asteqsi-inem. Tura mi d-yerr ccix. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt a Tiziri, ruḥ di lehna. Wagi, Nasima yeɣleb win i iɛeddan. Nenna-d kif kif, mačči kif kif, win nenna-d nekni d atmaten, nenna-d yelha. Tura ad nini nekni waǧeb, d lwaǧeb, wagi xaṣṣat ṛṛaḥim. Tenna-d d tin i s-ittilin, d idammen, ila ayen i d-iffɣen s yemmi-s, yesɛa ssebba, tenna-d hder yid-s, ayen ur yellan ara, win ad teǧǧ-it i Rebbi. Qqaren-ak, eǧǧ i Rebbi, yenna, mačči d kečč ay iḥasben. Kečč i iḥasben, yenna-d ayen ur yellan ara fell-ak. Rebbi ad s-d-yefk ayen yettmenna, ayen n dir ula d netta. Llan lmalaykat ad d-afan fell-ak. Keččini ilaq ara ad tgezmeḍ ṣilat ṛṛaḥim. Ur ilaq ara, d leḥram. Tura terfiḍ deg yiwen umḍiq, iɛedda urfan-nni, tebɣa ad d-tuɣal ar ɣur-m, ilaq ad d-tuɣal. Ilaq ad tqebleḍ, axaṭer-nni tagi d ayen icudden idammen, d la famille, d tawacult, ḥram i wakken ad tkemmel akkagi u ad temmteḍ. U azekka ma yella yemmut wagi lɛebd-agi ukud ur heddreḍ ara, yemmut lɛebd-agi, amek? Ad tuɣal tendemmeḍ. Ad tuɣaleḍ i as-tiniḍ ya ukan, axaṭer tani iruḥ ɣer Rebbi sebḥanu. Ayen yexdem n diri, yewwi-t yid-s. Ayen yexdem yelhan, yewwi-t yid-s. Walakin keččini, atan yewwi yid-k ayen ur ilaq ara ad t-yawi, wa huwa agzam-nni yettwagezmen. Ɣef annect-agi, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ila lḥadit waḍeḥ deg wannect-agi, yenna-d: "لا يدخل الجنة قاطع رحم". Ur ikeččem ara lǧennet win ay igezmen, ay iqeblen ad qqimen, yeɛni, iẓuran, ad qqimen idammen ttwagezmen, tawacult tettwagzem, yenna-d wagi ur ikeččem ara ar lǧennet, u yeqqar-d win yebɣan Rebbi ad ibarek deg yexxamen-nsen, yenna-ak: "فليصل رحمه". Rebbi ad ibarek di twaculin, ad ibarek, yeɛni, di lewqat, ncallah akkagi, ad nedɛu dɣa a Nasima, ncallah ad ibarek Rebbi, ncallah di lewqat-nneɣ, di dderya-nneɣ, d widak i, yeɛni, ad d-iseqsayen, widak ibedden ɣef tedwilt-agi, ncallah. Tanemmirt tameqqrant, Ccix Burbiya, ad k-id-nemlil ass n lǧemɛa di lehna, ncallah, i d-iteddun. Tanemmirt akk i kunwi i d ad-d-issawlen i wass-agi. Tanemmirt daɣen i kunwi i iɛerḍen ad aɣ-d-teṭṭfem ur d aɣ-d-teṭṭifem ara ar ddurt i d-iteddun.